ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯦꯛꯀꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯇꯟꯕꯒ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯄꯦꯛꯀꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕꯕꯨ ꯍꯥꯞꯄꯣ ꯀꯅꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯄ Hello guys, welcome back to my YouTube channel. ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯦꯕ. ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯅꯣꯝꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯃꯔꯣꯏ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯃꯔꯣꯏꯁꯦ ꯉꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯇꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯆꯦꯡꯐꯨꯁꯦ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏꯅꯤ. ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯨꯅꯨ ꯃꯍꯥ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯁꯂꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯛꯄꯤꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯞꯀꯦꯕ ꯁꯦ ꯂꯦꯕꯜ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯏꯟ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯀꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯔꯥꯎꯟ ꯏꯟ ꯔꯥꯎꯟꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯟꯗꯧ ꯊꯣꯡꯕꯤꯎꯔꯣ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨ ꯇꯥꯏꯒꯔ ꯁꯣꯞꯀ ꯀꯧꯏꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯟꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯧ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯍꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯍꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯀꯩꯕ ꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯐꯦꯡꯉꯥꯔꯨ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯌꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯩꯀꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯣꯄꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯍꯩꯔꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯦꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤꯅꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯣꯒꯥꯅꯟदिꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠꯀꯤ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠꯀꯤ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯝꯃꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯅꯝꯃꯣ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯕ
Trái một con là cái trái đấy dễ sống như này. Có thật luôn. Để con trái lấy dễ sống. บวชมามานึกซานุปาลูหงำได้จะกรีพาวบีเก Nungay hawi ka na. Kasi nung nahilang ko, oh, itin. Ini apa bayar rồi? Bayar rồi. Bayar ba? Kita oke. Phải chiếc mà chả phải đâu bà. À, bắt tập tân như này mà bố chê dám làm cái gì ấy. ям 파제나 하피에바 Ôi đã, các bác chú bà đi đã. Nè trời ạ. À tôi sẽ chinh ngủ là. Chinh ngủ. Cái chú là chú giao hàm mình bà bố áp bố. Sige si hapa bo se. Happy. Ase hap try si di. À tôi ăn đi chua lụa. Nông pha độc tắc tôi vui Nông pha độc tắc is very dangerous. Cái nó cùi được. Tak perlu itu ni mana bina. Still root pau ta e sigi. Tat le ada. Sige na gam ta ya pa na gidan da da. Ya, ising ito. Makoy halle ba. Mayam luhong basta la dini khanga ba mit kana ga yam sing na leiba mathau tai habadi meeting lai yang khara tawra ga ne kiting ani khalam mu ta. Hay bani yamade. Mayam Mayam singkut pelore ba koloi na. ha ta chao. Oh. Sana na kauri. Kaya pra sembal loire. Phazai ko kari haningi. Khong moina ko tang chi chen biram dana khud chen den je pai na lai sin hei. Khong na kalam to che ta na. Che chen den je halak pada pai lai je. 까마 미노도 잡혔다고 미노도 Karam ba ko ta ba minu khang ge se chen den je ko tang o tha biram ya ba. 짱 오버시다도 Ado ai na kong ge se che na lai ya ba. 저팔 아니니만 너무 많아 동이제 너 잡이다 라스를 우리 바랑이야 Sabi atom bigin na pu ba lai na. Ado ai pu la e da na ko tang o salom na rin na. 아너 까이노 잡이두나 Tapi siya na jun pang